רבי מינצעס האט אונז דערמאנט אז אונז האלט מיר דף קע"ד עמוד א', אמר רב הונא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנט די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. די גמרא האט ארומגערעדט ס'דא צוויי סארט ערבים, ערב'ס, א רעגולער ערב און א ערב קבלן. יעצט גייט די גמרא דן זיין וועלכע לשון triggers די רעגולער ערב עפעקט, און וועלכע לשון triggers די ערב קבלן. סאו אונז האבן געשמועסט די חילוק צווישן א רעגולער ערב, even though מען מאכט א תנאי אז מען גייט ערשט גיין צו די ערב טאמער ער האט נכסים, די לוה האט נכסים, אין other words ער האט קרקע גייט מען ערשט גיין צו די לוה, גייט מען ערשט גיין צו די לוה אליינס, מען גייט נישט באדערן די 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 ערב. און נאר טאמער די לוה האט נישט קיין נכסים, דעמאלס ווענדט זיך אויב מען האט געמאכט א תנאי אדער נישט. טאמער האט מען געמאכט א תנאי, דארף ער אים בכלל נישט רופן צו דין תורה, נאר קען גיין גלייך צו די ערב און אוועקכאפן וואס ער האט. טאמער גייט ער נישט מאכן, טאמער האט ער נישט געמאכט קיין תנאי, קען ער נישט גיין צו די ערב ערשט directly, ער דארף קודם גיין צו די לוה, רופן צו דין תורה, און נאכדעם וועט ער קענען גיין צו די ערב. ווייל ווען מ'רעדט וועגן א ערב קבלן, אפילו ער האט נישט געמאכט קיין שום תנאי, און אפילו די לוה האט נכסים, קען ער גיין directly צו די ערב. so what triggers א ערב? what triggers א ערב קבלן? אמר רב הונא, הלוואי בארג אים, ואני ערב איך גיי זיין א ערב, אדער הלוואי בארג אים און די key word גייט זיין, ער האט געזאגט ערשט בארג אים, בארג אים, נישט מיך, בארג אים ואני פורע, הלוואי בארג אים ואני חייב, הלוואי ואני נותן איך וועל געבן, כולן לשון ערבות זענען אלץ די רעגולער לשון ערבות, די רעגולער סארט ערב, היות די ערב האט אנגעהויבן מיט די לשון הלוואי, איז משמע יענער גייט זיין די לוה, and he's stressing that די לוה איז די לוה not די ערב, ווען ער זאגט שפעטער איך גיי זיין די ערב, דאס גייט זיין טאמער ער גייט נישט באצאלן גיי איך זיין די ערב אין his place. טאמער אבער האט ער געזאגט תן לו געב אים די געלט ואני קבלן, תן לו ואני פורע, תן לו נישט בארג אים, געב עס אים, אויף מיין חשבון, ווייסט, put it on my account, ואני חייב, תן לו ואני נותן, כולן לשון קבלנות הם, זענען זיי אלע א לשון פון א ערב קבלן. היות די ערב האט נישט דערמאנט בכלל די הלוואה פאר יענעם מענטש, ער זאגט דו געב עס אים, I'm gonna pay for it, דעמאלס הייסט עס אזוי ווי ער איז א ערב קלבן כאילו דו האסט אים געגעבן די געלט directly on his behalf, so ווער איז די לוה דא? דער ערב ממילא איז עס סאך סאך שטערקער. so משמע די חילוק איז, טאמער ער האט געזאגט הלוואי איז ער א ערב, טאמער האט ער געזאגט תן לו איז ער א קבלן. איבעיא להו האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין הלוואי ואני קבלן? ער האט גענוצט ביידע לשונות, he dipped into both buckets, הלוואי הי בארג אים ואני קבלן, so ער האט גענוצט ביידע, אדער תן לו, געב אים וואס א לשון פון א קבלן, ואני ערב איך זאל זיין די ערב, וואס איז די דין דעמאלס? אין other words, ער זאגט ביידע לשונות וואס זענען זיך סותר, הלוואי which would mean א רעגולער ערב, נאכדעם האט ער מוסיף געווען ואני קבלן, אדער תן לו וואס איז א רעגולער איז וואס איז א ערב קבלן, און נאכדעם האט ער געזאגט ואני ערב which איז די רעגולער לשון, so which one is gonna overpower the other one to give him that status? אמר רב יצחק לשון ערבות ערבות, ווען ער זאגט א לשון ערבות, א רעגולער לשון ערבות, מיינט עס א רעגולער ערבות, לשון קבלנות מיינט עס א לשון פון קבלנות. אין other words, ר' יצחק זאגט די די זאך ווי דו ביסט זאגסט עפעס explicit, זייער קלאר, דאס גייט מכריע זיין, נישט די מער פארעווע ווערטער. so ווען ער זאגט הלוואי ואני אהיה קבלן, די ווארט קבלן איז much more powerful ווי די ווארט הלוואי, much more explicit, מער מפורש אז ער מיינט קבלן, גייט ער זיין א קבלן. ווען ער זאגט די ווארט ואני ערב, אפילו ער האט געזאגט תן לו, גיי איך זאגן אז ער האט געמיינט צו זיין א רעגולער ערב. רב חסדא אמר, רב חסדא זאגט, כולן, אלע לשונות וואס מען האט דא דערמאנט, לשון קבלנות זענען א לשון קבלן, בר מהלוואי ואני ערב, ווען ער האט געזאגט ביידע וואס זענען משמע נאר א רעגולער ערבות. רבא אמר, רבא זאגט פונקט פארקערט, כולן לשון ערבות הן, אלע פון זיי זענען רעגולער לשונות פון ערבות, נישט קיין ערב קבלן, בר חוץ מתן לו ואני נותן, ווען ער זאגט ביידע לשונות וואס זענען pulling to the part פון קבלן, דעמאלס גייט עס זיין א קבלן, but all others גייט זיין א רעגולער רעגולער ערב. נאר דער רשב"ם לייגט צו, מען פסק'נט אזוי, אזוי ווי רבא, ווייל רבא איז געווען א בתרא. so כדי צו זיין א ערב קבלן דארף ער שרייבן אדער דארף ער זאגן תן לו איך זאל זיין א קבלן אדער תן לו ואני נותן, שטארקע שטארקע לשונות. ר' דוד שמיעל האט געזאגט ער געהערט פון א רב וואס איז געקומען לעצטנס רעדן פון א ישראל'דיגע רב פון ער האט גערעדט א שאלות למעשה וואס ער האט געהאט, האט ער געזאגט אז ביז יעצט actually אינמיטן א דין תורה איינער פון די ראש המוסדות לאמיר רופן, לאמיר נישט רופן קיין ראש ישיבות, דער ראש פון א מוסד האט געוואלט בארגן א loan פון 500,000 שקל, און ער איז געגאנגען צו א גביר און יענער האט געזאגט אז איך דארף האבן א גוטע ערב זאל סיינען, דורכגעגאנגען א ליסט didn't approve any ערב, ביז ער האט מסכים געווען, דער כיתה ח' מלמד קען ער פערזענליך און ער פילט comfortable מיט אים ער זאל זיין די ערב. ארלעדיגט. דער מנהל איז אנגעקומען צום מלמד און הייבט אן מאכן לחץ, pressure, דרוק, אז ער זאל sign ען. איך האב נישט, ער קען נישט sign ען, ער קען זיך נישט אונטערנעמען אזא זאך, איך וועל דיך געבן א raise, איך וועל דיך מאכן סגן מנהל, ער האט אנגעהויבן צו זאגן פארשידענע גרינצייגן ער זאל מסכים זיין, ער האט נישט געהאט קיין ברירה און ער האט געחתמעט. פארשטייט זיך, די next part of the story, nine months later, והילד איננו, דער בחור איז נישטא, דער בחור איז אנטלאפן פון ארץ ישראל, nowhere to be found, מען קען אים נישט טרעפן. איז פארשטייט זיך דער מלווה געקומען צו די ערב, צו דעם מלמד, און זאגט אים, געב מיר, תן לי מעותי, געב מיך מיין געלט. רופט זיך אן דער מלמד מיט א ברייטקייט, קענסט choose ן any בית דין דו ווילסט, איך בין גרייט צו גיין וואו דו ווילסט. קיצור האט אים גערופן צו א בית דין, קומט אן אין בית דין, נעמט ארויס די שטר, און זאגט פאר די רבנים, קוקטס איבער די שטר. האבן זיי געזען, דארט ווי ער האט געחתמעט ערב קבלן, האט ער גע change ט די, אנשטאטס קבלן, האט עס גע change ט צו, ער האט געמאכט א ענדע צדיק, אנשטאטס א למד, קוף בית למד, האט ער געשריבן קוף בית צדיק ענדע נון, ערב קבצן, א קארגע ערב. He fooled the system. ערב קבצן איז א קארגע ערב, און אויב אזוי, דו האסט געדארפט ליינען די fine print, you didn't check out the document before, it's your loss. שטייט נישט קבלן. די ווארט איז ס'שטייט נישט, איך האב קיינמאל נישט גע'חתמ'עט אלס א קבלן. ס'גארנישט, ס'איז א רעגולער ערב, ער איז א קארגע ערב, אבער קיין די power פון א ערב קבלן, דאס that didn't exist. נישט, ס'איז שווער, א רעגולער, איך מיין יא, ס'קען זיין געווארן די רעגולער מנהל ווייל די אנדערע מנהל איז אנטלאפן, אבער על כל פנים, ער האט געזאגט אז אונז זעמיר נאך אלץ busy מיט די דין תורה, ווייל ס'איז נישט פשוט אז עס איז פטור, ווייל למעשה חתמ'עט ערב און you know you fool the system, his name is on the paper, number two ס'איז נישט אזוי פשוט אז ער איז חייב, he's hopeful to be able to pull through א פשרה, but people get creative, ס'איז כדאי צו וויסן, ניין ס'איז כדאי נישט צו טון, anyway, זאגט די גמרא ווייטער. אמר ליה מר בר אמימר לרב אשי, מר בר אמימר האט געזאגט צו רב אשי, אמר אבא, מיין טאטע, ווער איז זיין טאטע? אמימר, האט געזאגט, טאמער האט דער ערב געזאגט, תן לו, געב אים, ואני נותן איך גיי דיך געבן, אין למלווה על הלווה כלום, קען ער גארנישט מאנען. אמיי האט געהאלטן, ווען דער ערב זאגט, געב עס אים און איך גיי באצאלן, איז די full אחריות איז אויף די ערב, it's such a strong לשון, די גאנצע אחריות ליגט אויף די ערב, גארנישט אויף די לווה. So much so, די מלווה קען אפילו נישט גיין צו די לווה. ס'כאילו ער זאגט צו די, די ערב זאגט צו די מלווה, געב on my behalf, איך בין די לווה, געב עס פאר יענקל און איך גיי באצאלן. So ווער איז די לווה? די ערב איז די לווה, און די מלווה האט נישט קיין שום תביעה אויף די לווה אליינס אויף די מקבל המעות. זאגט אבער די גמרא ולא היא ס'איז נישט ריכטיג, לא מיפטר לווה מיניה דמלווה, די לווה איז נאר off the hook פון דעם עד שישא ויתן ביד, נאר טאמער די ערב גייט נעמען די געלט directly פון די מלווה, די ערב גייט זיין דער מקבל פון די מלווה, און ער גייט עס איבערגעבן ויתן ביד, אז ער גייט עס געבן צו די לווה, ווען ער טוט דאס האט ער געוויזן ווער איז די לווה, since he took the money איז די מענטש וואס האט גענומען די געלט די לווה, דאס איז די ערב, און סך הכל ער האט עס איבערגעבן א מתנה כאילו פאר די פאר די וואס אונז רופן אן די לווה, און די גמרא אין יבמות רופט אן אזא סארט ערב דף קט, שלויף א ערב שלויף דויץ, ער שלעפט פון יענעם ער נעמט עס פון ראובן און ער געבט עס איבער פאר לוי, ער איז פשוט דער bridge אינמיטן, אבער ער איז דער לווה ממילא איז ער fully fully responsible. דערציילט די גמרא, ההוא דיינא דאחתיה למלווה לנכסיה דלווה, ס'איז געווען א מעשה פון א דיין, ער האט געלאזט די מלווה אראפגיין directly צו די property פון די לווה, מקמי דליתבעיה ללווה, פאר האט אפילו גערופן די לווה אין בית דין אריין אז ער האלט נישט ביים באצאלן, די מלווה איז געקומען complain ען אין בית דין, ער האט געבארגט פון מיר געלט, ער צאלט מיך נישט צוריק, ער האט אים אפילו נישט געזאגט איך האב אים געבעטן, סך הכל ער האט געזאגט ער צאלט מיך נישט צוריק, that's enough, ער האט אים, סתם אזוי קען מען טאקע איינמאנען א פעלד, מען מאנט, מען רופט אין בית דין, ער קומט נישט, ער צאלט נישט, קען מען גיין נעמען די פעלד, דא האט ער בכלל נישט גע try ט צו באקומען געלט פון די לווה, סך הכל ער איז געגאנגען directly צו די property and he took it away from די לווה. סלקיה רב חנן בריה דרב ייבא, רב חנן דער זון פון רב ייבא האט מעביר געווען דער רב דער דיין פון זיין פאסטן, he fired him, he told him, you're out, you're fired, אזוי ווי אונזער פרעזידענט זאגט. אמר רבא, האט רבא געזאגט, מאן חכם למיעבד כי הא מילתא, ווער איז דער חכם וואס קען פסק'ן מיט אזא פעסטקייט מיט אזא ברייטקייט, אי לאו רב חנן בריה דרב ייבא, ס'מוז זיין ס'איז געווען רב חנן בריה דרב ייבא, פארוואס? ווייל קסבר, ער האלט, נכסי דבר נש, דבר איניש, אינון מערבין יתיה, די נכסים פון א מענטש איז אזוי ווי א ערב אויף דעם מענטש, ממילא it's fully responsible, ס'איז אזוי ווי ביסט געגאנגען directly צו די לווה. ותנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, המלווה את חברו על ידי ערב, לא יפרע מן הערב, קודם טאר מען נישט גיין צו די ערב, וקיימא לן לא יתבע ערב תחילה, דו קענסט נישט גיין directly צו די ערב, דו מוזט קודם גיין צו די לווה. אויב אזוי ביי די פאל ווער איז דא געווען די ערב? די פעלד, די נכסים פון די מענטש איז א ערב פאר די מענטש, so די פעלד איז א ערב פאר די loan, ממילא האט ער געדארפט קודם גיין צו די לווה אליינס, און נאכדעם טאמער ער צאלט נישט קענסטו קומען צו די קבלן, צו די ערב וואס האט נישט געהאלטן ביים צאלן און אוועק נעמען די פעלד. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא ערבא דיתמי, ס'איז געווען א מעשה מיט אן ערב וואס האט גע'חתמ'ט אויף א שטר פון א מענטש, און יענער מענטש unfortunately איז געשטארבן פאר ער האט געדארפט באצאלן, so אויף וועם ליגט יעצט די אחריות צו באצאלן? אויף די יתומים וואס זענען נאך קטנים. so דער ערב איז געגאנגען מרוב התנדבותו מרוב טובו ורוב טוב לבבו איז ער געגאנגען דפרעיה למלוה מקמי דלא דייני ליתמי, ער האט געצאלט די loan, ער איז געווען די ערב האט געזאגט איך האב געסיינט I'm ready to pay, מען האט אפילו נישט געבעטן די יתומים גארנישט, ער איז גלייך געגאנגען און האט אליינס באצאלט די loan. נאכדעם, אביסל שפעטער איז געקומען אן איינמאנונג פון די יתומים זיי זאלן אים באצאלן, אזוי ווי any ערב קען eventually, א ערב מיינט נישט אז די לוה איז off the hook, די ערב דארף קודם געבן פאר די מלווה, that case איז closed, יעצט גייט די ערב נאכלויפן די לוה, צאל מיך צוריק. אביסל שפעטער איז ער געקומען צו די יתומים און געבעטן געטס מיך מיין געלט אזוי ווי יעדע ערב וואס האט א רעכט דאס צו טון, אמר רב פפא פריעת בעל חוב מצוה, די פאקט אז מען זאל צוריק צאלן אז א לוה זאל צוריק באצאלן איז א לוה, איז א מצוה. ויתמי לאו בני מיעבד מצוה נינהו, מען קען נישט מחייב זיין יתומים זאלן טון א מצוה, זיי זענען נישט מחיוב אין מצוות. אויב אזוי קען ער נישט מאנען די חוב, ער מוז ווארטן ביז די יתומים גייען ווערן גדולים. רב הונא בריה דרב יהושע אמר, די reason פארוואס די ערב קען נישט מאנען פון די יתומים, ווייל אימא צררי אתפסיה, מען דארף מורא האבן קען זיין די טאטע פון די יתומים, דער נפטר האט אוועקגעלייגט א certain amount פון געלט פון מטבעות אלס א משכון אפצוצאלן די חוב, לויט רב הונא גייט מען נישט מחייב זיין די יתומים מקיים צו זיין די פריעת בעל חוב אפילו ווען זיי אפילו ווען זיי זענען קליין ווייל זאל זיין זיי זאלן נישט הנאה האבן ווייל מען קען זיי נישט מחזיק זיין אין געלט מען זאל נישט הנאה האבן פון געלט וואס באלאנגט נישט פאר זיי. now even though די ערב קען נישט איינמאנען even though די ערב קען נישט איינמאנען די חוב אויף אזא פאל ווייל מען האט מורא קען זיין פארן טויט האט די טאטע געגעבן עפעס א משכון מיט וואס ער גייט אפצאלן די loan ממילא קען די ערב נישט איינמאנען ווי לאנג זיי זענען נאך קטנים מען דארף ווארטן ביז זיי גייען ווערן גדולים. אבער ווען די מלווה האט א שטר, קען די מלווה גיין אפילו זענען יתומים, ער דארף נאר ווארטן זאלן ווערן גרויס, אזוי ווי any מלווה בשטר. די עצם זאך אז ער האט א שטר, that's proof אז ער האט נאכנישט צוריק געצאלט, און מען גייט נישט חושש זיין אז צררי אתפסיה, מען דארף נישט טראכטן, קען זיין ער האט אוועק געלייגט געלט, ווייל למעשה האט ער א שטר, that's proof that he did not pay yet, ממילא גייט ער ווייטער קענען איינמאנען. קיף עין ד' עמוד בית, מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן די צוויי וועגן, לכאורה ביידע זאגן אז יעצט קען מען נישט איינמאנען פון די יתומים, וואס איז א חילוק להלכה? איכא בינייהו ס'וועט זיין א חילוק כשחייב מודה, ווען די טאטע גלייך פארן שטארבן בשעת ער גוסס'ט זאגט ער האט נאכנישט צוריק געצאלט די חוב, אי נמי דשמטיה, ער האט נישט געהאלטן ביים באצאלן מ'האט אים גערופן אין בית דין האט מען אים אריינגעלייגט אין חרם מ'האט אים מחייב געווען צו באצאלן ער האלט נישט ביים באצאלן, האט מען אים מחייב געווען, מ'האט אים אריינגעלייגט אין חרם, ומת בשמתיה, ער איז געשטארבן בשעת ער איז נאך אלץ געווען אין חרם, so ביי די צוויי פעלער, it's very obvious, די טאטע האט זיכער נישט באצאלט די חוב פאר ער איז געשטארבן. so לויט רב הונא בריה דרב יהושע קען מען איינמאנען די חוב פון די יתומים ווען זיי זענען קטנים, ווייל לויט רב הונא בריה דרב יהושע איז די הלכה אז די ערב קען נישט איינמאנען די חוב פון די יתומים נאר ווייל ס'קען זיין, קען זיין מ'האט שוין צוריקגעצאלט, אבער דא ווי ס'איז זייער קלאר פאר ביידע reasons אז ער האט זיכער נישט צוריקגעצאלט קען מען איינמאנען פון די יתומים. ניין, אבער דא היות היות די טאטע האט זיכער נישט באצאלט, דאן קען מען יא איינמאנען. די שאלה, די reason פארוואס די יתומים קענען נישט איינמאנען, היות די יתומים, פארוואס פארוואס נישט? ס'איז דא צוויי מהלכים אין די גמרא, דאס דאס איז מען עוסק פארוואס די יתומים דארפן נישט באצאלן. איז דא צוויי מהלכים אין די גמרא, די גמרא פרעגט וואס איז א חילוק צווישן די צוויי וועגן, זאגט די גמרא ס'איז דא א חילוק צווישן די צוויי וועגן, סתם אזוי א adult. ניין ער איז נישט מחיוב צו באצאלן, אבער ס'דא אמאל ווען די נכסים זענען מחיוב. יעצט וואס גייט זיין א חילוק צווישן די צוויי וועגן פארוואס מ'גייט יעצט נישט איינמאנען פון די יתומים, אויף אזא פאל ווי ס'איז קלאר א הונדרעט פערסענט, thank you, א הונדרעט פערסענט ווי מ'האט זיכער נישט צוריק געצאלט, די פראבלעם איז ווען איינער לערנט מיט א תלמיד חכם פארדעם ווערט די קאפ סאך ברייטער און ער פרעגט קשיות וואס איינער וואס איז נישט אויף די level קען בכלל נישט מיטהאלטן, so thank you for bringing it up to down to my level זאל קענען מיטהאלטן. אבער לויט רב פפא אפילו ביי די פעלער קען מען נישט איינמאנען פון די יתומים קטנים, פארוואס? ווייל זיי זענען נישט בני מצוות האבן זיי נישט קיין חיוב. ווייל לויט רב פפא אפילו אויב די ווייסט קלאר די טאטע האט נישט צוריק געצאלט די ווייסט זיכער קען מען אויך נישט נעמען פון די יתומים ווי לאנג זיי זענען נישט געווארן גרויס. איינמאל זיי זענען געווארן גרויס פון די טאטע'ס נכסים גייט מען איינמאנען, נישט די קינדער'ס געלט. פון די טאטע'ס נכסים פאר ס'גייט אריבערגיין צו די קינדער גייט זיין א lien אויף די געלט. שלחו מתם האבן די חכמים געשיקט דארטן פון ארץ ישראל שמתוהו ומת בשמתיה, טאמער מען האט געלייגט די טאטע אין חרם און ער איז געשטארבן בשעת ער איז געווען אין חרם, איז הלכתא כרב הונא בריה דרב יהושע אז די מלווה קען איינמאנען פון די יתומים, מען זאגט נישט אז די יתומים די קטנים זענען נישט מחיוב צוריק באצאלן, זענען נישט מחיוב אין מצוות, זיי דארפן נישט באצאלן, טאמער איז ער געשטארבן אין חרם, so it's obvious he did not pay back yet, קען מען יא איינמאנען. מיתיבי וועל איך פרעגן א קשיא אויף רב פפא פון א following ברייתא, אונז האבן געלערנט ערב שהיה שטר חוב יוצא מתחת ידו. דער ערב נעמט ארויס א document, מ'איז אים שולדיג געלט, ער קומט מאנען די יתומים, צאלטס מיך צוריק ווייל איך האב שוין באצאלט די loan וואס ענקערע טאטע האט געדארפט באצאלן, he wasn't available so I laid out the money. איז להלכה אינו גובה ער קען נישט איינמאנען פון די יתומים, even though די שטר וואס האלטן עט איז proof אז די נאכנישט אז אז מ'איז אים שולדיג געלט, קען ער נישט איינמאנען פון די יתומים ביז זיי גייען אונטערוואקסן, דעמאלס גייט ער זיי רופן אין בית דין, ער גייט דארפן שווערן אז ער האט נישט באקומען געווארן געצאלט, און ער גייט קענען נעמען פון די יתומים just like anybody else וואס מאנט איין פון יתומים וואס ער מוז שווערן. ווייל בשעת זיי זענען קטנים קען מען גארנישט איינמאנען, אדער ווייל מען קען זיי נישט צווינגען מקיים צו זיין מצוות לאו בני מעבד מצוה נני, אזוי האט רב פפא געלערנט, אדער that they should be able to prepare און זיך צוגרייטן מיט גוטע lawyers, איבערשמועסן אלע מציאות און זען טאמער ס'דא א loophole, ממילא גייט מען נישט קענען איינמאנען פון זיי ווילאנג זיי זענען קטנים. סתם א שאלה. א ערב נעמט איבער די חוב אזוי ווי? אנדערע ווערטער, יא? ער ווערט ער ווערט די מלווה יעצט. so ער ווערט די מלווה אפיציעל, ס'איז נישט אזוי ווי ער האט עס אויסגעלייגט אזוי. ער ווערט די מלווה, יא. Why would somebody want, why would who want to do? די מל, די די ערב? עס איז א מצוה, ס'איז א געוואלדיגע מצוה, די רמב ם שרייבט ס'איז א ריזיגע ריזיגע מצוה, ס'איז א פון די גרעסטע מצוות וואס ער שרייבט. העלפן א צווייטן, מיינט sense, you just have to be ready to cough up the money, you have to be ready. יא, ס'איז א חלק פון פון די existing finance, די וועלט זאל קענען זיך דרייען ווייטער. זאגט די גמרא בשלמא רב הונא בריה דרב יהושע, די סיפא פון די ברייתא פארשטיי איך זייער גוט, המשכחת לה כשחייב מודה, אז די מענטש גלייך פאר ער שטארבט האט ער מודה געווען אז ער האט נאכנישט צוריק געצאלט די געלט, און ממילא שטייט דארטן אז טאמער שטייט אין די שטר און די ערב האלט די שטר איך האב באקומען די געלט, די מלווה שרייבט איך האב באקומען פון די ערב די געלט, און די אבי היתומים האט מודה געווען אז ער האט נישט צוריק געצאלט, אויב אזוי גייט מען קענען איינמאנען אפילו פון קטנים. אבער אלא לרב פפא קשיא, לכאורה איז שווער לויט רב פפא ווייל לשיטתו אפילו אויב מען ווייסט קלאר אז ער האט נאכנישט באצאלט זענען די יתומים נישט די יתומים נישט מחיוב צו באצאלן ביז זיי גייען ווערן גרויס. זאגט די גמרא שאני התם דארט איז אנדערש ווען די מלווה האט געשריבן אז ער האט באקומען די געלט פון די payment פון די ערב להכי טרף וכתב ליה התקבלתי פארדעם האט די מלווה געשריבן I got the money from you, ממילא that's proof דאס לייגט ארויף די חיוב אויף די יתומים צוריק צו באצאלן, כאילו ס'וואלט געשטאנען אין די שטר ער דארף שוין נישט מער נישט קיין מלווה על פה קען ער יא איינמאנען פון די יתומים. מה שאין כן אין די רישא הייסט נאך די חיוב פון די יתומים כלפי די ערב אזוי ווי א מלווה על פה, ס'איז סך הכל א מצוה מען דארף באצאלן, און יתומים לאו בני מעבד מצוה נינהו. די סיפא האט די מלווה געשריבן אז ער האט באקומען די געלט פון די ערב, ער האט אזוי געטון, ער האט געשריבן אין די שטר, אויב אזוי איז עס שוין נישט קיין מצוה, ס'איז א official חיוב, נישט קיין מצוה וואס מען לייגט ארויף אויף די יתומים, ס'קומט נישט אריין, זיי האבן א חיוב צו באצאלן, גייט מען מוזן באצאלן. דערציילט די גמרא, ההוא ערבא דעובד כוכבים, ס'איז געווען א מעשה, די ערב, איינער געחתמ'ט מיט ערבות, די מלווה איז געווען א גוי, so א איד האט געבארגט פון א גוי, און א איד איז געווען די ערב, דפרעיה לעובד כוכבים, דער איד האט געצאלט פאר די גוי, מקמי דליתבעינהו ליתמי, פאר דער גוי האט בכלל געמאנט פון די יתומים. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי הכי אמר אבימי מאגרוניא משמיה דרבא, אפילו מאן דאמר חיישינן לצרורא, אפילו לויט דער וואס האלט, אונז האבן מורא, קען זיין די מלווה האט אוועקגעלייגט ביי די אין די האנט פון די בעל חוב, גלייך פאר ער איז געשטארבן האט ער געגעבן עפעס געלט מטבעות אדער זילבער whatever it should be אלס א משכון צו באצאלן די חוב, in other words אזוי ווי רב הונא בריה דרב יהושע האט געזאגט, ווען בין איך חושש אז קען זיין ס'דא א צווייטע loan ממילא קען מען נישט מאנען פון די יתומים, הני מילי בישראל, דווקא ביי א איד ווען די מלווה איז א איד, אבל עובד כוכבים ווען די מלווה איז א גוי, כיוון דבתר ערבא אזל ווי גאלד, אונז האבן געהאט אין די גמרא נעכטן אז די פרסים זענען געגאנגען directly צו די ערב, they didn't even bother צו גיין צו די לוה, לא חיישינן לצרורא דארף מען נישט מורא האבן פאר די צרורה אז ער האט עס אוועקגעלייגט. אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו רב מרדכי אדרבה פונקט פארקערט די סברה זאגט פונקט פארקערט אפילו למאן דאמר לא חיישי לצרורא אפילו לויט די שיטה וואס האלט מען האט נישט מורא אזוי ווי רב פפא האט געזאגט קען זיין ער האט אוועק געלייגט געלט הני מילי דאס איז דווקא ווען די מלווה איז א ישראל אבל עובד כוכבים ווען די מלווה איז א גוי כיוון דדיניה בתר ערבא אזלי היות זייער הלכה איז זיי קענען גיין directly צו די ערב אי לאו דאתפסיה צרורא מעיקרא ווען נישט ער וואלט אוועקגעלייגט געלט פון פריער לא הוה מקבל ליה וואלט די ערב קיינמאל נישט agreed צו זיין א מל די ערב די ערב ווייסט ער בארגט געלט גייט ער הונדרעט פראצענט דארפן באצאלן ווייל די גוים גייען directly צו די ערב they don't even bother צו גיין צו די לוה איז ער בטוח ער גייט באצאלן וועלכע מענטש גייט אונטערשרייבן דו נעמסט די געלט און איך זאל באצאלן how does that work sound ווי א typical גאליציאנער מעשה it doesn't make sense אלא מאי מסתמא האט ער אוועקגעלייגט געלט אויף די זייט האט מען אוועקגעלייגט א פעקל just in case מען גייט אוועק נעמען פון אים די געלט זאל האבן פון ווי צוריק צו באצאלן. וכן היה רבי שמעון בן גמליאל אומר הערב לאשה בכתובתה געשטאנען אין די משנה, דער ערב וואס האט געחתמעט פאר א כתובה פאר די פרוי אז ער גייט זיין א ערב, און האט נישט געהאט קיין נכסים צו באצאלן די כתובה, די ערב דארף יעצט ארויסשרייבן א טשעק, זאל מען מאכן זיכער אז די מאן זאל מאכן א נדר אז ער גייט נישט הנאה האבן פון די פרוי, ווייל טאמער נישט האט מען מורא קען זיין זיי מאכן דארטן עפעס א געשעפט, א קנוניא, זיי גייען אויסנארן די סיסטעם. דערציילט די גמרא. משה בר עצרי, ס'איז א נאמען פון א מענטש, ערבא דכתובתא דכלתיה הוה, ער איז געווען א ערב פאר זיין שני'ס כתובה, אין other words, זיין זון האט חתונה געהאט און ער האט געחתמ'ט מיט ערבות אויף די כתובה. און אויף פאר מען גייט ווייטער, דער ווארט משה אין שס אלס א נאמען איז not mentioned חוץ פון דער גמרא, דאס הייסט די איינציגסטע אנדערע פלאץ איז אין ערכין דף כג, ווערט געברענגט די זעלבע מעשה, די זעלבע story, literally copy paste פון דא, חוץ פון דעם שטייט נישט, איך שאקל נישט די פיס, שטייט נישט משה שפיר קאמרת, ס'איז די איינציגסטע פלאץ וואו ס'שטייט יא משה, אבער נישט אלס א נאמען, ס'שטייט אלס משה שפיר קאמרת, מ'רעדט דארט פון א תלמיד חכם, not as a name of a person. און ס'איז נישטא קיין שום תנא, נישטא קיין שום אמורא מיט די נאמען משה, ס'איז נישטא, פארדעם זאגט מען אויף די רמב"ם ממשה למשה לא קם כמשה, ס'איז נישט געווען נאך אזא נאמען. און זעט אויס ס'איז געווען, רבי דוד שפירא זאגט מסתמא, ס'איז מסתבר אז ס'איז געווען אלס א יראת הכבוד, like משה was like א untouchable נאמען, ס'איז עפעס א הייליגקייט, ס'איז געווען תלמידים פון די דברי חיים וואס האבן נישט געגעבן די נאמען חיים אליינס, ס'איז א יראת הכבוד, עפעס א פחד פון א זאך, אז מ'האט נישט געגעבן די נאמען אליינס. אבער על כל פנים משה בר עצרא, ערבא דכתובתא דכלתיה הוה, איז געווען א ערב פאר זיין שני'ס כתובה. איז רב הונא בריה, זיין זון רב הונא, איז געווען צורבא מדרבנן, געווען א תלמיד חכם, הוה דחיקא ליה מילתא, ער איז געווען, he was in financial troubles, in other words, משה בר עצרא, דער טאטע, דער שווער, איז געווען א פארמעגליכע איד, אבער ער האט נישט געהאלפן די קינדער, ער האט אים נישט צוגעהאלפן, ער האט געלעבט מיט א מורא'דיגע דחקות. אמר אביי, האט אביי געזאגט, איך פארשטיי what's going on over here, סאמע דא א תלמיד חכם, ער מוטשעט זיך, ליכא דניזיל דנסביה עצה לרב הונא דגרשא דניגרשא לדביתהו, קיינער קען נישט קומען צו די זון רב הונא און געבן א עצה, גט דיין ווייב, און היות ער האט נישט צו באצאלן, ותיזיל ותיגבי כתובה מאי אבוה, און זי וועט גיין איינמאנען די כתובה פון איר פון זיין טאטע, והדר נהדרה, ער וועט זי נאכדעם צוריק נעמען, ער וועט זי נאכאמאל חתונה האבן ממש די קנוניא. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט והא יהדרינהו הנאה תנן, די משנה איז געשטאנען אז בית דין זאל הייסן אז ער זאל אסר'ן הנאה צו האבן אויב ער זאל קענען נישט מאכן די trick. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט אטו כל דמגרש בבי דינא מגרש, it's a pretty long thing שוין וואס מ'פירט זיך אז מ'גייט טאקע אין בית דין זיך צו גט'ן, אבער להלכה פעלט נישט אויס מ'קען מאכן א גט אין front פון צוויי עדים שטילערהייט קיינער זאל נישט דארט זיין, אויב אזוי גייען נישט אלע מענטשן וויסן צו געבן די עצה זאל ער גיין געבן א גט שטילערהייט אין front פון צוויי עדים, ער וועט גיין צו די ערב און ער וועט באקומען די געלט. אבער. כ'הער נישט. בשעת ער געט די כתובה באט דעמאלטס דארף ער נישט, דעמאלטס קען ער נישט מאכן די נדר. ניין, דו מאכסט די נדר ווען ווען מען מאנט איין. דער ערב פארלאנגט, איך האב מורא דו נעמסט סתם אוועק געלט פון מיר. so ווען מען גט זיך, נישט מען גט נישט, ווען מען גט זיך. מען גייט נישט די ערב פרעגן טאמער איך זאל זיך גט'ן. דו קומסט די ערב געב מיך די געלט. דער מענטש געט, ער געט, מען געט די גט אין front פון צוויי עדים, nobody is there to give אים די עצה. דעמאלטס קען ער געבן די, דעמאלטס קען דער וואס דארף געבן די געלט מאכן די נדר. ער איז נישט דארט. he's not there to be found, ער האט שוין געגעבן די גט, די פרוי קומט יעצט איך האב א גט, you owe me money, give me money. מאך א נדר, דער מאן קומט נישט צו מאכן די נדר, דער זון קומט נישט צום טאטן יעצט, he's nowhere to be found, ער באהאלט זיך אין בית מדרש, ער איז אונטער א באנק. אין בית דין וואלט בית דין געגעבן די עצה, טאמער ס'איז נישט אין בית דין, אויב אזוי איז נישטא ווער ס'זאל געבן א עצה. but לספק להו מילתא דכהן הוא, רב הונא געווען א כהן במילא האט ער נישט געקענט מקיים זיין מחזיר גרושתו, he had no עצה. אמר אביי, היינו דאמרי אינשי, מענטשן זאגן בתר עניא אזלא עניותא, אז ער האט זיך גע'גט וועט ער בלייבן קרח מכאן קרח מכאן, ער וועט גארנישט האבן. דער קאמינקער רבי, רבי דוד ווייס זכרונו לברכה, האט געזאגט ער האט געזען אמאל א רבי'שע אייניקל לויפט ahead פון די גאס, מ'זעט אמאל אזעלכע זאכן, גאר הייליגע מענטשן לויפן אין די גאס, די ווייב לויפט נאך אזוי צען טפחים פון הינטן try צו catch ן, האט ער בתר בתר עניא אזל עניותא, נאך די ארעמאן גייט ארעמאן גייט ארעמע פרוי chase chase נאך anyway not politically correct so whoever is offended איך האב בכלל נישט געמיינט. now פרעגט די גמרא וויאזוי האט אביי געקענט געבן די עצה how is this right אז אביי זאל געבן אזא עצה to fool the system און מי אמר אביי הכי קען דען זיין אביי זאל זאגן אזא עצה to fool the system והאמר אביי אביי האט געזאגט איזהו רשע ערום ווער איז א רשע ערום ווער איז א געריבענע רשע א smart aleck רשע so די גמרא זאגט אין מסכת סוטה דף כ עמוד א', א רשע ערום איז פון די וואס זענען מבלי עולם, זיי זענען they ruin the world, און אביי האט געזאגט דאס הייסט א רשע ערום, so קען דען זיין אז אביי זאל געבן אזא סארט עצה? so אביי זאגט וואס איז א משל פון א רשע ערום? זה המשיא עצה למכור בנכסים כרבי שמעון בן גמליאל, רבי שמעון בן גמליאל האט געהאלטן, אונז האבן עס געהאט דף קל"ז עמוד א', מען רעדט דארט ווען א מענטש זאגט האלט פארן שטארבן זאגט ער די פעלד וואס ער האט זאל גיין פאר ראובן, ראובן, ווען ראובן גייט שטארבן זאל עס נישט גיין צו ראובן'ס קינדער, it should be passed on to the next friend צו שמעון, ווען שמעון גייט שטארבן זאל עס גיין צו לוי, עס זאל נישט גיין צו קיין איינעמ'ס קינדער until much further. now, usually גייט עס אריבער צו קינדער, but since ער האט זיך אויסגענומען ס'זאל גיין צום נעקסטן, גייט עס נישט גיין צו די יורש פון די מקבל. now דא האט ער זיך אויס, וואס געשענט אויב אבער טאמער דער מוכר, טאמער ראובן, די ערשטע, גייט עס פארקויפן, די sale is gonna be a sale ווייל ער איז א full full בעל הבית. זאגט רבי שמעון בן גמליאל it's gonna work, even though ער האט נישט געוואלט, but ער האט עס געטון, it's gonna work, ווייל ער איז בעל הבית קען ער עס טון. האט רבי שמעון בן גמליאל געזאגט ער וואס זאגט פאר די ראובן א עצה פארקויף עס, דאס הייסט א רשע ערום. די חכמים דינגען זיך מיט אים, אבער וויאזוי קען זיין אז אביי האט געגעבן די עצה צום אויסצונארן די טאטע? זאגט די גמרא בנו שאני ווען מ'מאכט די קנוניא אויף א טאטע איז עס אנדערש, וצורבא מרבנן שאני, you have to two things, ביי די פאל איז מותר צו געבן אזא סארט עצה פארוואס די ס'איז זיין זון ער וויל א. Internally really וויל ער יא העלפן זיין זון, און אויך איז א תלמיד חכם, ממילא דארף מען אדער זאל ער צוהעלפן זיין זון, מען מעג העלפן מיט אזא סארט עצה to get the money out. פרעגט די גמרא והא ערב הוא, דער משה בר עצי איז נאר געווען א ערב, וקיימא לן ערב דכתובה לא משתעבד, די ערב ביי א כתובה it's just like א אסמכתא, ס'איז סתם אבי געזאגט, so בדרך כלל א ערב זאגט צו פאר די מלווה, זיי רואיג מיט די loan, דו גייסט נישט פארלירן, גייסט בארגן מיין חבר, I'm fine, איך גיי זיין ערב, I'm responsible. ווען מ'רעדט וועגן א כתובת אשה פארלירט ער גארנישט, right? דער מענטש ער פארלירט גארנישט מיט דעם וואס ער זאגט, ער בעט נאר פון די מלווה שרייבט געט א loan, נעמט ער risk ווייל ער גייט אפשר גייט די לווה נישט צוריק באצאלן און דורך דעם וואס דו זאגסט בארג אים גייט ער אפשר פארלירן געלט. ווען דו זאגסט דעם מענטש האב חתונה מיט אים איך בין א ערב אויף די כתובה פארלירט ער גארנישט, ער האט גארנישט מחייב געווען נייע זאכן, והא ערב הוא, וקיימא לן ערב דכתובה לא משתעבד. זאגט די גמרא ניין משה בר עצי איז געווען אנדערש, און קבלן הוה ער געווען א ערב קבלן און ממילא פאר דעם איז ער געווען אזוי responsible. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר דאס איז זייער גוט לויט דער וואס האלט אז קבלן דכתובה אף על גב דלית ליה נכסי לבעל אפילו אויב דער מאן האט נישט בשעת'ן חתונה האבן האט ער נישט קיין שום assets מיט דעם אלעם משתעבד איז ער זיך אויך מחייב again א ערב קבלן שטאפ שטימט עס זייער גוט דער משה בר עצרי גייט מען זאגן איז געווען א ערב קבלן even though דער זון האט נישט געהאט קיין property בשעת'ן חתונה האבן האט ער זיך נאכאלץ מחייב געווען און was a full חיוב האט מען געקענט איינמאנען פון אים. אבער אלא למאן דאמר אז דאס איז דווקא אי אית ליה טאמער די מאן האט געהאט property בשעת די חתונה דעמאלס משתעבד איז די ערב קבלן זיך מחייב אי לית ליה טאמער די ערב טאמער די מאן האט נישט קיין properties לא משתעבד גייט ער זיך קיינמאל נישט אונטערנעמען צו באצאלן די כתובה מאי איכא למימר מסתמא האט רב הונא ער איז געווען א ארעמאן שפעטער מסתמא האט ער נישט געהאט קיין properties בשעת די חתונה האבן אויכעט אויב אזוי לכאורה האט די טאטע משה בר עצרי לכאורה זיך קיינמאל נישט מחייב געווען צו באצאלן די כתובה. זאגט די גמרא איבעית אימא אויב דו ווילסט קען איך דיר זאגן איין תירוץ הוה ליה, מיהוה הוה ליה, האט געהאט בשעת'ן חתונה האבן נשתדף, שפעטער איז עס קאליע געווארן, so בשעת מעשה איז ער געווען א full fledged ערב קבלן, פארדעם איז ער responsible, ואיבעית אימא אויב ווילסטו וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, אבער לגבי בריה שעבידי משעבד נפשיה, even אויב ביי א רעגולער חתונה העט ער אפשר נישט זיין responsible, אבער ביי די אייגענע זון נעמט ער זיך אונטער אפילו אויב די זון האט נישט קיין נכסים. ווי זעה איך די יסוד? דאיתמר, אונז האבן געלערנט ערב דכתובה, די ערב וואס שרייבט אונטער ביי א רעגולער כתובה, דברי הכל לא משתעבד, יעדע איינער איז מודה ער ווערט נישט responsible אויף דעם, די reason אויף דעם איז, ווייל די ערב מיינט נישט באמת משעבד צו זיין אז ער איז גרייט איבערצונעמען די loan, ער וויל נאר סך הכל מקיים זיין ס'זאל ווערן דא א שידוך ס'זאל זיין שמחות פאר כלל ישראל, און ממילא he doesn't really take responsibility, ער רעדט אזוי, מ'רעדט מיט א ברייטקייט I'll take care of it. קבלן דכתובה, וערב דבעל חוב, פליגי איז דעמאלס דא א מחלוקת. I'm sorry, קבלן דבעל חוב, א קבלן פון א רעגולער חוב, דברי הכל משתעבד איז יעדע איינער ער ווערט יא משעבד, פארוואס? ער האט דא צוויי זאכן וואס מיינט אז he is really ready to do it, number one ער האט זיך געמאכט פאר א קבלן אויף די חוב, number two יענער האט פארלוירן געלט ווייל דו האסט געזאגט, יענער האט אים געבארגט געלט, based on your word you're responsible. די קבלן דכתובה it's one and one, אדער א ערב קבלן ביי א כתובה אדער ערב דבעל חוב ווי ער האט נישט גענומען full responsibility, פליגי דארט איז דא א מחלוקת, פאר each פון די פעלער איז נאר דא איין זאך וואס איז אים שטערקער מחייב, די צווייטע זאך איז אים שוואכער מחייב, דער קבלן פון א כתובה האט זיך אונטערגענומען א שווערערע התחייבות איז א קבלן, אבער ער פארלירט נישט פאר די פרוי גארנישט, he's not giving anything that he would have lost ווען ער זאגט גארנישט. די ערב פון א רעגולער בעל חוב, ער פארלירט געלט וועגן דעם אויב אזוי ביסטו responsible, but די התחייבות איז אסאך א שווערערע התחייבות. so מר סבר, דווקא אי אית ליה נכסי ללוה טאמער די מאן אדער די לוה האט properties דעמאלטס משתעבד ער זיך מחייב, אי לית ליה טאמער האט נישט קיין properties, לא משתעבד גייט ער זיך נישט מחייב זיין, און מר סבר בין אית ליה בין לית ליה משתעבד either way גייט ער זיך יא מחייב זיין, פירט אויס די גמרא, וואס? והלכתא, די הלכה פסק'נט מען בכולהו ביי די אלע פעלער וואס מען האט דערמאנט משתעבד אפילו נישט דעם לוה נישט דער מאן האבן נכסים בשעת די חתונה איז ער זיך יא משעבד, בר מערב דכתובה, חוץ ווען עס איז א רעגולער ערב ביי א כתובה, דאף על גב דאית ליה לבעל אפילו אויב האט יא נכסים, לא משתעבד איז זיך דער שדכן נישט משתעבד דער ערב נישט משעבד, מאי טעמא? מצוה דעביד ער וויל סך הכל צושטופן די שידוך זאל געשען, ווען ער זאגט יא I'm responsible מיינט ער נישט really אז ער גייט זיך עס אונטערנעמען, ולאו מידי חסרא און זי האט אויך גארנישט פארלוירן. so מ'זעט דא א יסוד אפילו די ערב איז זיך מחייב צו באצאלן, האט נישט really געמיינט מחייב צו זיין ער האט סתם ער איז זיך נישט, ער ווערט נישט מחיוב וועגן דעם, it's not his responsibility. דער ערב קבלן וואס מען סיינט מיינט בעצם גארנישט. בעצם גארנישט, correct. Especially ווען מען ווייסט נישט וואס מען סיינט און מען ווייסט נישט וואס מען זאגט איז זיכער גארנישט. ס'מיינט דו גייסט איבערנעמען די הוצאות פון די חתונה. דו ווייסט ווייל דו ביסט א תלמיד חכם, דו קומסט לערנען יעדע נאכט, אבער רעגולער נישט יעדע איינער ווייסט. Now, אז, now, so מ'וויל ארויסנעמען פון דעם א שטיקל מקור, מ'זעט מענטשן ביי א שידוך, מ'שטופט צו א שידוך, ס'ווערט stuck אויף א נארישקייט און מ'געט עס אזא פאר איבער, מ'זאגט trust me, trust me, ס'איז גוט, און מ'זאגט זאכן, מ'איז מגזם זאכן, אויף אסאך זאכן, צו זאל זיין ביי יחוס, צו זאל זיין ביי אנדערע זאכן, just אבי צוצושטופן די שידוך, it's okay. ס'איז איינער געזאגט, איינער וואס דרייט זיך ביי רבי יעקב מאיר שעכטער האט דערציילט, ער איז געווען ביי רבי יעקב מאיר, און א שווער איז אריינגעקומען complain ען אז זיין טאכטער האט יעצט חתונה געהאט, ער קומט אן אהיים און ער זעט ווי די איידעם נעמט פילן. צו בארואיגן, אזעלכע ווייטאמינען צו בארואיגן, און כדורים כאלה, ווייסט אזעלכע, על כל פנים, זאגט אים רבי יחמאי, זיי happy אז ער נעמט די פילן, ס'דא אסאך מענטשן וואס דארפן נעמען פילן, זיי נעמען נישט, be thankful, it's not so bad. אבער זעט, מען ווערט stuck מיט שידוכים און למפרע זעט מען ס'איז נישט אזוי שלעכט. ס'איז דא א ספר פון ר' מאיר וויקלער, עטליכע series, עיני השם, ס'איז ענינים פון השגחה פרטית, געוואלדיגע השגחה פרטית אין היינטיגע צייטן. פרעגט אז א מיידל איז געגאנגען, זי האט פיינט געהאט, זי האט זיך אויסגענומען מיט יעדע שדכנ'טע, א ליטווישע מיידל, זי וויל נאר טון א שידוך מיט איינעם וואס האט נישט קיין פאות, those hairs on the ears, it doesn't make sense, it's so messy, בשום אופן נישט, זי איז נישט מסכים, טראג נישט אן קיין שידוך מיט פאות פון די אויערן. ערלעדיגט, במשך הזמן איז זי געווארן א כלה, טאקע דער בחור האט נישט געהאט קיין קיין פאות, אלעס איז געווען פיין. נאך די חתונה אפאר וואכן שפעטער באמערקט די שוואגער, ס'הייסט איר ברודער, ווי ס'הייבט אן וואקסן אזעלכע פאה'לעך, ס'הייבט אן עפעס ארויסקומען. ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, פרעגט ער די שוועסטער וואס איז געשען? הייבט זי אן צו לאכן, זאגט זי אז פאר די ערשטע באשוי איז דער מאן, די ערשטע date, I'm sorry, איז דער חתן געגאנגען צו, געגאנגען נעמען א haircut, און בטעות, דער בארבער האט נישט געוואוסט וואס ער טוט, און ער האט געגעבן א פליק אויף די פאות, האט זיך געטראפן אן קיין פאות, ער האט געציטערט און געשוויצט, דער מיידל וועט נישט נעמען נעמען וועלן נעמען א מאדערנע בחור האט נישט קיין פאות וועט מען זיכער נישט וועלן נעמען, די שידוך איז געווארן אביסלע שפעטער איז די שידוך געווארן נאך די חתונה האט זי האט אנגעהויבן וואקסן ס'האט זיך נישט אנגעגאנגען at that point who cares couldn't care less it doesn't matter anything at this point לאמיר דאנקען ראביי מינצלעס פאר די מאן צו stop ן די recording נאך אפאר מינוט just to stay ahead אז מארגן זאל זיין אביסל א קערצערע שיעור.